Hadirin kaum muslimin sidang jamah Jumat yang dirahmati Allah. Segenap puji beserta syukur mari sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat nikmat wabil khusus nikmat iman dan nikmat Islam sehingga pada hari yang berbahagia ini kita masih dapat memenuhi dengan Allah Subhanahu wa taala dalam rangka untuk melaksanakan salat Jumat dua rakaat secara berjamaah. Kemudian rahmat dan sejahtera mari sama-sama kita sanjung sajikan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana beliau merupakan suri teladan bagi umatnya dalam akhlak karimah. Dan juga beliau merupakan rahmat talil alamin. Kemudian rahmat dan sejahtera mari sama-sama kita sanjung sedikan kepada keluarga beserta sahabat-sahabat beliau sekalian. Kata-kata takzim yang mulia yang pertama sekali kepada Abu Imam Syekh Masjid, kemudian kepada Ketua BKM Masjid, Pengurus Masjid, seluruh gurai-gurai ulun tuan. Syedera syedera luntuan Yang luntuan muliakan Baiklah Sebelum Khatib membaca rukun Al-Khutbah Marilah Kita berbicara sepatah dua Sambil kita berniat Aitikah Kita ulang kaji pembahasan kita Mudah-mudahan Bermanfaat Terutama kepada khatib sendiri Dan ada baiknya kepada Tengku-tengku sekalian Adapun yang menjadi judul syarahan kita pada hari yang berbahagia ini adalah empat tingkatan manusia dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin, sidang jamah Jumat yang berbahagia. Tiada sikap yang terbaik daripada seorang hamba yang bertauhid. Tiada sikap yang terbaik kepada seorang hamba yang beriman, yang pasti dalam perjalanan waktu akan diwafatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, melainkan ketakwaan menyertainya dimanapun, kapanpun dan dalam kondisi bagaimanapun. Artinya kita selalu beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tunggu tunggu sekalian sedang jamah jumat yang berbahagia berbicara tentang ibadah ada empat tingkatan manusia dalam melaksanakan ibadah tersebut. Yang pertama, manusia-manusia dalam beribadah kepada Allah, tata cara pelaksanaannya sesuai dengan tuntunan agama, tata cara pelaksanaannya sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah, tetap serta diiringi dengan hati yang ikhlas, Artinya mereka beribadah semata-mata karena Allah. Mereka mereka inilah yang merupakan ahli iya karena Mereka mereka inilah yang disebutkan oleh Allah dalam Al Quran. Wa ma umiru illa liya abdullah mukhlisina Mereka dalam ibadah tiada mengharapkan pujian daripada siapapun. Mereka dalam ibadah tiada mengharapkan balasan daripada siapapun semata-mata beribadah kerana Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, manusia-manusia yang beribadah kepada Allah tata cara pelaksanaannya sesuai dengan tuntunan agama. Tata cara pelaksanaannya sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah tetapi tidak diiringi dengan hati yang ikhlas. Artinya mereka beribadah tidak semata-mata karena Allah Ibadahnya betul Ibadahnya benar Tetapi dasarnya yang salah Sehingga ibadah-ibadah mereka Berbeda dengan apa yang mereka ucapkan selalu dalam salat Inna salati Sesungguhnya salatku Wa nusuki Ibadahku Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin berbeda dengan apa yang mereka ucapkan selalu dalam salat hadirin dan hadirat sekalian sedang jemaah Jumat yang berbahagia adapun tingkatan yang ketiga manusia manusia dalam beribadah kepada Allah ikhlas 100% kerana Allah tetapi pelaksanaannya tata caranya tidak sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah dan yang terakhir manusia manusia alam beribadah kepada Allah tata cara pelaksanaannya yang tidak sesuai dengan tuntunan agama serta diiringi dengan hati yang tidak ikhlas tunggu-tunggu sekalian sidang jamah Jumat yang berbahagia maka oleh karena demikian mari kita renungi mari kita hayati ibadah yang telah kita lakukan kepada Allah termasuk kepada tingkatan yang mana termasuk kepada tingkatan yang ter apabila termasuk kepada tingkatan yang pertama alhamdulillah kita tingkatkan ubudiah kita kepada Allah dan seandainya ibadah kita termasuk kepada tingkatan yang kedua artinya dalam beribadah tidak semata-mata kerana Allah Lam ibadah timbul ujub, lam ibadah timbul ria, lam ibadah timbul takabur. Seakan-akan kita tanya yang ikhubut ibadahnya li orang lain, hak ikhubut. Ibadah rajin tak kalah depan orang ramai, ibadah malas tak kalah sendiri. Ibadah meningkat tak kalah mendapat pujian, ibadah jitren tak kalah mendapat cercaan. Itu adalah merupakan ciri-ciri ria dalam beribadah. Maka apabila ada unsur tersebut dalam ibadah kita nunggu-nunggu oh sekalian, maka ibadah kita menjadi ibadah yang sia-sia wa -sia. batilum ma kaanu ya'malun. Sia-sialah apa saja yang mereka kerjakan. Jalan keluarnya solusinya adalah dengan kita belajar ilmu tasawuf. Dengan kita belajar ilmu akhlak yang di dalamnya membahas tentang ta'atil fikulub, tentang ta'at ta'at hati yang di dalamnya membahas tentang ma'asil fil kulub, tentang maksid maksid hati sehingga kita mengerti tentang bahayanya ria dalam beribadah sehingga kita mengerti tentang bahayanya ujub dalam beribadah sehingga kita mengerti tentang bahayanya takabur dalam beribadah maka lahirlah ibadah kita la hawla wala quwata illa billahil alim nabim. Hadirin dan kudengku sekalian, sidang jamaah Jumat yang berbahagia. Dan seandainya ibadah kita termasuk kepada tingkatan yang ketiga. Artinya dalam beribadah tata cara pelaksanaannya tidak sesuai dengan tuntunan agama. Syarat hana meri legitanyo rukun ibadah tersebut hana meri legitanyo hal-hal yang kebatilan ibadah tersebut hana meri lagi maka ibadah yang kita kerjakan juga menjadi ibadah yang sia-sia ulu -sia. mam bighairi ilmi ya'malu mardudah wala tuqbal barang siapa yang melaksanakan satu amalan tanpa berdasarkan ilmu pengetahuan agama mardudah tertolak wala tuqbal dan hang terima oleh Allah Subhanahu wa taala jalan keluarnya solusinya adalah dengan kita belajar ilmu agama dengan jalan kita belajar ilmu fikah makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam satu hadis talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat tuntut ilmu difardhukan diwajibkan atas tiap-tiap orang Islam apakah orang Islam tersebut laki-laki apakah orang Islam tersebut perempuan. Adapun ilmu yang difardukan bukanlah semuanya ilmu kan bendum ilmi. Tetapi ilmu hal. Ilmu keseharian kena dalam beribadah kepada Allah. Surah semalam li Allah ne wajib semayang kepada kita nyo bahwa ilmu tentang salat harus kita yang mengerti. Tak kala terus bulan Ramadan ni Allah nak wajib puasa kepada kita ilmu tentang puasa harus kita nyok mengerti. Begitu juga lagi dengan sira urang yang mekat, sirah urung yang berniaga. Ilmu tentang mekat pun harus kita nyok mengerti. Karena le tunggu-tunggu dek sekalian tak kala Hanari meri yang teh laba jino hanari meri yang teh laba le ngamriba. Atuh nama lebih daripada pangkai yang kagak anggap laba boleh jadi dalam transaksi dalam ijab kabul di sini terjadi unsur riba maka dibutuhkanlah ilmu pengetahuan agama tunggu-tunggu sekalian sidang jamaah Jumat yang berbahagia dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kun aliman jadilah kata orang alim Makna orang alim adalah orang-orang yang mempunyai ilmu agama. Walid, abadi, abi, abia, gurai-gurai kita yang merupakan orang alim. Oh muta'alim kata Rasul. Atau jadilah kata orang yang muta'alim. Makna muta'alim adalah orang-orang yang mempergunakan waktunya untuk menuntut ilmu agama. Anak-anak kita di pesantren anak-anak kita -anak adalah merupakan muta'alim dan insyaAllah sebuah saat akan menjadi orang alim amin ya Allah man bagi kita nyuri yang kalau mampu menjadi orang alim halim mampu menjadi muta'alim karena le kesibukan mencari nafkah dan sebagainya aw sami'an kata rasul maka jadilah kata orang yang mendengar artinya orang yang mendengar ilmu pengetahuan agama. Wala takur rabi'an dan janganlah kata menjadi golongan yang keempat. Urung alim hanaruh kitanyo, urung muta'alim hanaruh kitanyo. Urung sami'an pun hanaruh kitanyo. Fatah lika kata Rasul. Celaka kata. Na'udzubillah summa na'udzubillah Alhamdulillah. Bak tempat kitanyo. Nah iaitu keadakan majlis ta'lim. Baik di musalla di musalla, di menasah di menasah, lebih-lebih di masjid jami yang kita cintainya. cintai Hampir tiap malam ada pengajian, pengajian fikah, pengajian tafsir, pengajian tasawuf, pengajian tauhid dan pengajian-pengajian yang lain. Mari kita nyut hadiri tunggu-tunggu sekalian. Kita nyut temuja untuk tak lupa, yaitu ibadah-ibadah kita nyuh. Tunggu-tunggu sekalian sedang jamah Jumat yang berbahagia menghadiri majlis taklim di samping untuk mencari keridhaan Allah menghadiri majlis taklim di samping untuk tak jahil yang ada dalam diri dada getanyo dan fadilah keutamaan Nabi Allah pun luar biasa sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis man salla salatal ma'al jamaah Barang siapa yang melaksanakan salat secara berjamaah. Lagi kita nyu, Semayang maghrib secara berjamaah, semayang Insya secara berjamaah dan semayang-semayang lain secara berjamaah. Wa jalasa fil halqatil ilmiya. Dan mereka duduk pada tempat majlis ilmu wa amalabi. Dan mereka beramal dengan ilmu yang didapatinya. Atahu sitata asya kata Rasul. Maka diberikan kepada orang tersebut enam perkara di perangkaso yang semayang secara berjamaah. yang jidu di tempat majlis ilmi. Ji beramal dengan ilmi yang dirempoknya. Nabi Allah kepada orang tersebut nambah perkara. ar minal halal kata Rasul. Yang pertama diberikan oleh Allah rizki yang halal. Ta pajuh kedro ta yang halu i pajuh keluarga ata yang halu. tasuk kudro kedro yang halu isuk suk keluarga ata yang halu. Artinya rizki yang berkah Nabi Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, wayanju min azabil qabri. Lepas, bebas daripada siksaan kubur. Yang ketiga, wayuqta kitabahu bi Diberikan kitab amalan daripada pihak kanan kita. Tunggu-tunggu sekalian sedang jemaah Jumat yang berbahagia. Tak kala Allah Subhanahu wa taala. Nepusapat yang namanya manusia di yaumil mahsyar maka tertelah kitab amalan kita ibarat turunnya embun turun amalan kitab kita nyo lagi turunnya ujun. sehingga bersuara ya fulan bin fulan khut kita bakar biam ini ambillah kitab amalan gata daripada pihak kanan gata ya fulan bin fulan ambillah kitab amalan gata daripada pihak kiri gata ya fulan bin fulan khut kita bakar miwarai dhahri Wahai Pulan bin Pulan, ambillah kitab amalan gata daripada pihak belakang gata. Orang-orang yang beruntung, orang-orang yang beriman, telah orang-orang yang diberikan kitab amalan daripada pihak kanannya. Tunggu-tunggu sekalian, sidang jamah Jumat yang berbahagia. Adapun yang keempat, kelebihan dari majlis ta'lim, wa yang muru ala sirat karbar khil khatib, melewati sirat ibarat halilintar, tunggu cepat, Sirat adalah satu jembatan yang dipelintung oleh Allah di atas neraka. Yang sebuah riwayat dan sirat tersebut terdiri daripada tujuh buah pos. Tujuh buah gardu. Sabah-sabah pos di perjalanan iaitu Lheri Betun. Sri -betun katanya mendaki, Sri tajak tepat, Sri Betun tateren. Yang sebut sirat bawatan luar biasa. Yang halus sirat bawatan luar biasa. Sehingga Rasulullah nama doa, Ya Rabbi, Salim ummati, salim ummati. Wahai Tuhan lun, lepas selamat umat lun, lepas selamat umat lun. Berat tak tak kita nyojak bak bawa tanya dengan kudungku sekalian. Sehingga na rombongan jak basirat ibarat kuda. Na rombongan jak basirat ibarat ticim bermacam-macam. InsyaAllah. Dengan berkat kita yang sering-sering menghadiri majlis taklim. Wa yamuru ala sirat karbal khil khatib. Melewati sirat tutu neraka. Ibarat halilintar cepat insyaAllah. Tunggu-tunggu sekalian sedang jamah Jumaat ah yang berbahagia. Yang kelima, kelebihan mahadir di majlis taklim. Wa yuhsyaru ma'an nabiyyin. Digiring, tajak, beserta para nabi, beserta para rasul. Subhanallah. Idunya kan. Kita nyur tadu dengan orang yang mempangkat sabuh kesenangan tersendiri. Idunya kan. Kita nyur tadu beserta para ulama sabuh kebahagiaan tersendiri apalagi takkanlah di yaumil mahsyar kita nyurtajak berserta para nabi kita nyurtajak berserta para rasul dan yang terakhir kelebihan menghadiri majlis wa wabanallahu baital fil jannah nebangun, nebina, nepegot saboh kota dalam syurga yang kota tersebut nebili Allah kepada urung-urung yang sering-sering menghadiri majlis taklim tunggu-tunggu sekalian sidang jamaah jumat yang berbahagia maka oleh karena demikian Allah Subhanahu wa taala manteng nabi umur panjang kepada kita nyo manteng nabi sehat badan kepada diri kita nyo sehingga kita nyo manteng dapat tak kecapi nikmat-nikmat Allah alhamdulillah Allah juga manteng pertemukan kita nyo dengan tahun baru hijriah yaitu sribai 240 hijriah mudah-mudahan dengan momentum kita manteng tahun baru kita nyo maka kita nyo pegat yaitu Sabah amal kita bertambah baik kepada Allah Subhanahu wa taala karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh sebaik-baik manusia adalah yang panjang umurnya dan baik amal amalnya wa syarrun nas dan sejelek-jelek manusia si brok-brok manusia man tala umruhu wa sa'a amaluh yaitu yang panjang umurnya tetapi jelek amalannya Mudah-mudahan kita yang termasuk kepada orang-orang yang lebih panjang umur oleh Allah juga termasuk amal kebaikan kita yang bertambah. Mungkin ono oh, okay, ke dapat kamu sampaikan di dan kurung kamu lagi maaf. Ah. Di kita yang dalam rukun dua al khutbah tunggu sima apabila nasilap ataupun na kesalahan tunggu tegur supaya sah jumaat kita yang...